So. Hast du keinen? Ich glaube, da ist nur eine. Ito yung kusina. Ayan o. Ayan. Yeah. Ito yung kusina nila. Yung rip. Ayan. Maliit. Tsaka yung ano nila. Ayan. Yung kusina. Mga kunyang. Ano nila. Gamay hugasan o machine. Yung pinto. Kuwaan. Ayan. So, ito yung kuwa. Wo schläfst du? Im Bett. Fenster Ito oder? yung banyo. Yeah. Banyo to. Ayan. Oh. Ayan kalikuan. Ayan. Ayan yung heater. Ayan. So, tapos yun. Ito yung sala. Ito yung room. Ito yung kainan. Tapos ito yung balkon. Was hat sie? Jetzt da noch drin in der Etage. Mhm. Das neue. Okay. Das alte habe ich hier drin, da ist noch mehr viel drin. Ang ganda kasi lang umuulan. Okay. Da ist noch mehr viel drin. Ist leer, fast. Aha. Ayan.